si nakan lagi doa pagita, jam pagi-pagi wari enda, bujur man banta kerina. Sikataken bujur ka pe man Tuhan, bereken denga gegeh man banta banci kita ersada i bas jam pagi-pagi wari enda i bas doa pagita. Ope denga sibenaken ras-ras kita lebe muji Tuhan, rende kita ipandu anak kekelengenta Estri, bandu anak kami, persilakan kami. Mari surat puji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O surga doni ersorak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Gundari, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam erpagi-pagi wari enda, Tuhan, reh kami ngadap ku lebe-lebeNdu, Bapa, ate kami ngataken bujur man baNdu. I ja, Tuhan, malem kel ate kami, meriah ukur kami, igejapken kami denga keleng ate Tuhan si nemani kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas istirahat kami erbinai, Tuhan. Enggo ka kami banci pepedakNdu i bas jam erpagi-pagi wari enda, lit i bas mejuah-juah janah bengket ka kami i bas lingjung doa kami enda. Enggo radu ras kami pulung piga-piga anakNdu i bas ingan enda, Bapa. Ate kami muji-muji Kam, ate kami ndengkehken kerna kataNdu, bage pe ate kami penagih pertoton syafaat kami radu ras man Tuhan sebelum kami ndalani wari-wari kami, terlebih wari-wari si sendah. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, maka hadir Kam, Tuhan, kuasaindu kami, kuasaindu lingjung kami enda, alu kuasa KesahNdu si Badia, kerna banci waktu si kentisik enda ipakeken kami guna ersukuten ras Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, man kami kerina si hadir i bas link Zoom enda. Pasu-pasundu kami, Tuhan. Pelengkapindu kami, Tuhan. Gelahna banci ikuti kami link Zoom enda, gelahna banci pe kari tangkas katandu kai sura-surandu idengkehken kami i bas erpagi-pagi wari enda. Maka kerina kami pasu-pasundu, Tuhan, si ertugas, baik si ngelitken link Zoom kami enda, emkap pertua kami, pertua Bapak Paskal Brahmana, bage pe si mbabai kami ernanden pujin kami, emkapken anak kekelengen kami, Esri Sinurat. Terlebih-lebih Tuhan si mbabai kami arah kata Tuhan, bage pe doa syafaat, emkapken kemahenndu diaken kami, diaken emeritus Nande Jesaya Sembiring. Mari Bapa, urapi kami kerina, perlengkapi kami terlebih kemahenndu diaken emeritus kami, kakak Mamak Jesaya, ngerana Kam Tuhan arah katandu. Gelah tangkas kari kai si ertiken kami, si begiken kami i bas paksa enda banci iangkai kami, terlebih-lebih banci idalanken kami. Bapa si ni Surga, pasu-pasundu internet si pakeken kami, gelah enda pe la menghalangi kami reh man bandu i bas jam erpagi-pagi wari enda. Endesken kami doa pagi kami mulai pemena, pertengahen seh kari ku pendungina ku bas tan Tuhan saja. Terpuji Kam Tuhan, i bas Yesus enda me toto kami. Amin. Ope denga kita ku kata Dibata. Mari sipuji ka lebe Tuhan, rende ka kita kerina ras-ras, ipandu anak kekelengenta Esri, bandu anak kami, persilakan kami. Enggo kita pulung i lebe Tuhanta si mbelin, ersadalah totonta e ras ende-enden pujin. O Tuhan si nasa-nasa lit, erpematang i bas Kam, e banci kin la kami nggit mehaga ndahi Kam. Gundari endesken kami man bandu kam, diaken kami, diaken emeritus Mamak Jesaya. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah kal ukur kami jumpa ras teman kami sada kiniteken, terlebih-lebih jumpa ras Kam, Bapa, amin pe kami jumpa i bas link Zoom enda. Tapi Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, Kam Tuhan si enggo ngaturkensa kerinana, maka banci kami pulung i bas link enda. Tuhan Dibata, ate kami ndengkehken katandu, arah katandu si badia nari, ope denga kari lakoken kami aktivitas kami bas wari si sendah enda. Tuhan Dibata, pasu-pasu kata Dibata si iogeken kami, gelah banci ipakeken kami bas kegeluhen kami tep-tep wari. Tuhan Dibata si masu-masu, enda me pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto. Amin. Iogeken kami jenda Matius 4 ayat 4. Matius 4 ayat 4. Tetapi Yesus menjawab, "Ada tertulis, 'Manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah. Temanta sendah si jadi tema e me kap air dan makanan rohani. Ketika saya memikirkan mengenai betapa pentingnya doa dan firman Tuhan, saya membayangkan bahwa kedua hal ini sama seperti air dan makanan bagi kerohanian kita. Manusia tidak dapat hidup tanpa adanya asupan air dan makanan di dalam tubuh mereka. Demikian pula, tanpa adanya doa dan firman Tuhan, kerohanian kita dapat mengalami kematian. Hubungan kita dengan Tuhan akan semakin renggang dan kita akan semakin menjauh dari-Nya. Hidup kita semakin tidak terarah dan kehilangan tujuan. Firman Tuhan sangatlah penting untuk menuntun kita di jalur yang benar. Firman Tuhan dapat membantu kita untuk mengambil keputusan yang tepat dan menjauhi kejahatan. Doa dan firman Tuhan juga dapat mengenyangkan roh kita dalam arti membawa ketenangan, kedamaian, dan kelegaan di kala kita mengalami permasalahan hidup dan kepenatan yang membuat roh kita merasa lapar dan kering. Firman Tuhan yang berisi janji-janji Tuhan tersebut dapat menjadi sumber kekuatan bagi kita untuk bangkit kembali dan dengan semangat menjalani kehidupan ini untuk kemuliaan Tuhan. Hubungan yang hangat antara kita dengan Tuhan di dalam doa juga dapat membawa kesegaran di hati dan pikiran kita. Jika kita tidak berdoa dan tidak membaca firman Tuhan setiap hari, kita akan mencapai titik puncak rasa lelah, haus, dan lapar secara kerohanian dan mental. Hal ini dapat menyebabkan begitu banyak akibat yang sangat negatif di dalam kehidupan kita. Karena itu, sebagai orang percaya, keseharian kita wajib diisi dengan doa dan membaca firman-Nya. Seberapa seringkah kita berdoa dan membaca firman Tuhan? Ada orang yang mengalami kesulitan membaca firman Tuhan karena merasa bahwa kesibukan sehari-hari yang mereka jalani sudah terlalu padat, sehingga tidak ada lagi waktu untuk membaca firman. Ada orang yang berkata bahwa mereka sudah terlalu lelah untuk menghabiskan waktu beberapa saat untuk berdoa. Bahkan ada juga yang tidak sengaja tertidur ketika sedang berdoa. Jika kita mengalami semua masalah tersebut di atas, maka kita harus berusaha mencari jalan keluarnya. Kita bisa mencoba untuk membuat jadwal sehari-hari dan menempatkan pembacaan firman dan berdoa sebagai yang terutama pada jam-jam di mana kita paling bebas dalam beraktivitas. Kemudian, kita juga harus mengatur jam tidur malam sehingga keesokan harinya kita tidak akan merasa lelah dan mudah mengantuk. Perhatikan juga posisi kita di dalam berdoa. Hindari berdoa dengan posisi yang dapat membuat kita mengantuk dan ketiduran. Dalam membaca firman, mulailah dengan bacaan yang ringan terlebih dahulu. Jika kita belum terbiasa membaca bacaan yang panjang, mari kita perkuat hubungan kita dengan Tuhan dengan cara memenuhi kebutuhan kerohanian kita dengan makanan dan minuman yang menyegarkan hati, pikiran, jiwa, dan roh kita, yaitu dengan tetap berdoa dan membaca firman Tuhan. Bagenda me iogeken kami i bas buku Renungan Manna Sorgawi, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, enggo iogeken kami ndai kata Dibata i bas Matius 4 ayat 4, maka toto ras pengogen Kata Dibata si harus enda ilakoken kami, gelah arah kami ngoge Kata Dibata ras ertoto, kami ndatken gegeh mbaru wari lepas wari. Tuhan Dibata si masu-masu Kata Tuhan, gelah alu bage Bapa, Kata Dibata enda banci jadi gelemen man kami, i bas kami ndalani wari-wari kami. Enda me pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo nasapken salah ras dosa kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur. Amin. Bujur isehken kami man bandu kakak kami, kakak Mama Yesaya, si enggo mbabai firman Tuhan, si enggo mpersingeti kita, ngajuk kita kerina, i bas kita ndalani kegeluhen enda melala perbeben, maka mari si oge rusur kata Tuhan, janah pe tetap kita erpengen ras man Tuhan arah pertotonta. Tuhan si masu-masu katana. Jadi ope denga kita bengket ku bas pertoton syafaat, mari sidaptarken tah lit nge tambahan-tambahan doa, gelahna icatat kakak diaken. Silakan. Bapa Kori nderbi enggo masuk doa ndai. Bapa Kori agak meriang nina nderbi nai waktu kami pekan-pekan. Tah kin mekela ya. Catat, Bapa Kori, catat. Meriang. Oh iya, kila. Tapi Bapa Winda sada, Winda pemulihan. Ya. Bapa Winda Tarigan. Diaken Nande Cio ndai. Lanai lit si deban. Jadi lanai lit, siterusken, ope denga kita masuk ku pertoton syafaatta, sipuji ka lebe Tuhan, ras-ras ka kita kerina reh ndai, pandu anak kekelengenta Esri, bandu anak kami, persilaken kami. Kami gundari man bandu, kakak kami, diaken kami, Kak Mak Jesaya. Kami. Ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami reh ngadap man Tuhan. Ersada ukur kami kerina, alu meteruk ukur kami radu ras si pulung i bas link enda, nehken pertoton kami man bandu. Tuhan Dibata, Kam si nampati kami kerinana Bapa, i bas kerinana perpulungen jemaat i GBKP Tambun enda, amin pe la iteh kami situasi kerina perpulungenndu si lit i bas siwah sektor enda Bapa, Kam si masu-masusa kerinana. i bas kerina pendahinna si erbage-bage, i bas situasi si nihadapina. Amin pe kami la iteh kami, tapi tek kami, Kam tetap natap kempak anak-anakNdu enda kerinana. Tuhan Dibata, bage ka pe Bapa, kerna anakNdu si gundari i bas keadaan kurang sehat, pertua kami, pertua Bapa Kori, i bas dagingna kurang sehat, enda pe pasu-pasuNdu tambah ras sinipanna, gelah alu bage Bapa, sehat pertua kami enda, banci ka idahikenna dahinna alu la lit kai pe halangenna. Bage pe diaken kami Nande Cio, si gundari irawat i Rumah Sakit Karya Medika, erkiteken lit sitik gangguan i bas pencernaanna, enda pe Bapa, serahken kami man baNdu. Kerina tim medis, dokter ras perawat kerinana, gelah banci Bapa berekenNdu pemeteh, gelah alu bage banci tambar si iberekenna kerina tim medis enda, banci sehat anakNdu enda. Serahken kami, diaken kami Nande Cio ku bas tanNdu saja. Bage ka pe Tuhan, kerna anak-anakNdu si i bas proses pemulihan si lakoken dokter tahap demi tahap, enda pe Bapa, berekenNdu tetap gegeh ras kuasaNdu si badia, gelah ula kote anak-anakNdu enda kerina, Tuhan. Tapi pasu-pasuNdu semangat si lit i bas ia, gelah arah semangat enda pe Bapa, maka nambahi pemeteh dokter, gelah anakNdu enda pe banci sehat tuntas. Serahken kami man baNdu, diaken kami Nande Diki, turang senina kami Nande Oskar, naras kami Bapa Aldo, bage pe Bapa Andre Barus. Tuhan Dibata si masu-masu. Bage ka pe Tuhan, piga-piga anakNdu si enggo ndekah kal mengalami sakit, penakit si erdenden i bas daging kulana. Kam ngenca ngasup Bapa ngangkatsa, tek kami la lit si metahat i bas Kam. Adi Kam enggo menciptaken kerinana bagin-bagin tubuh manusia, la ka terligen matandu, maka kerina penakit enda banci iangkatndu. Gelah ula terganggu kerina Bapa, tapi sehat anakndu enda, jenari Bapa ngataken bujur ia man bandu. Endesken kami man bandu anakndu Nande Teza Bangun, Nande Ina Kacaribu, Bapa Torong, anak kami Deva, Devi, bage pe Oki. Tuhan Dibata, tetap si njayami kegeluhenna, gelah semangat si lit i bas ia pasu-pasundu, gelah alu bage Tuhan, la ndabuh kinitekenna nandangi Kam. Bage ka pe Tuhan, kerna panitia si enggo ipilihndu guna ndungi dahi-dahin i tengah-tengah gerejandu, terlebih i bas bagin pembangunan gereja, e maka panitia janji iman, panitia IMB, panitia pembangunan, bage pe penyusunan sejarah, panitia Natal. Tuhan Dibata, pasu-pasundu, berendu gegeh ras kesehaten man anak-anakndu enda kerinana, terlebih-lebih Bapa, i bas janji iman, gelahna kami kerina saling mendukung i bas perpulungen enda kerinana Bapa, gelah kai si enggo ijanjiken kami man Tuhan, enda banci ka Tuhan ertutus ate janah i bas disiplin banci ilunasi kami janji iman kami, gelah alu bage Bapa, kai kin sura-sura anakndu i bas panitia enda banci tersehi kerinana. Tuhan Dibata si masu-masu kami kerina Tuhan, si hadir i bas leng jumenda. Kam si nemani kami, i bas kentisik nari dahiken kami ka aktivitas kami sekalak-sekalak. Pasu-pasundu kami kerina Bapa. Bahanlah kerina si nidahiken kami ermulia gelar Tuhan, janah banci ka kami naksiken Tuhan arah pendahin kami sekalak-sekalak. Tuhan Dibata tetap si masu-masu. Enda me pertoton kami man bandu Bapa, reh kami ertoto Erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage alu ersada katanta. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujurna. Amin. Bujur man banta kerina i bas jam erpagi-pagi wari enda, ibadah pagi kita enggo dung. Mari silaksanaken aktivitasta, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Bujur. Bujur. Amin.